Igal hommikul ma ärkan näärtusnäol. Mulle meeldib vara tõusta. Ma olen alati riimus kui helise päratuski, sest on jälle uus päev. Ma söön hommikul, sest hommikusook on väga tähtsis päeva korda minetus. Pärast hommikusööki ma riietun ja jooksen kooli. Oh, kui palju on vaja päeva jooksul jõudu teha! Meie koolis on väga mõistlikult õpetajad. Inimesed, kes mind ümbritsevad, on alati rimsad ja vastutulelikud ning tõstavad minu meeleolu. Igal hommikul põen pahmel. Mul meeldikult valada pea, suu, kuivab ning tahan suitsetada. Hakkasin suitsetama 12-aastaselt. Natuke hiljem hakkasin tarvitama alkoholi. Väga kaua ma ei uskunud, et olen sõdlane. Mulle tundus, et elan nii nagu tahan ning see on õige eluviis. Elu muutus üks luiseks. Igal õhtul sibrad, alkohol, narkootikumid. See on juba rohkem kui harjumus. Ma ei saa ilma selleta elada. Kooli minnes ei ole minu kotses ei vihikud ega pastakad. Aga milles? Lähenedes koolile saan aru, et täna mul ei ole tuju õppida, sest mul on teha midagi tähtsamat. Jõudest koolist kool ma tavaliselt lõunastan ning tegelen oma asjadega. Mida varem ma sõpradega kohtusin, seda raskem oli nende juures lahkuna. Mulle meeldib sporti teha, sa hoiab mind vormis. Tunnuses hoiab mind ainult alkohol ja sigareti. Nendeta ei kujuta ma oma elu ette. Tavaliselt ma teen koduseid tööd peale trenni ja söönuna. Hüppimine minu jaoks puudub nii kodus kui ka koolis. Ma ei mäleta, millal viimati hoisin käed pastakal. Sõpru ma näen iga päev. Meil on palju ühist. Oma sõbrade poole ma ööpäeva ilmselt. Hilisõhtul ma istun tavaliselt arvutsi taga või vaatan telekat. Minu jaoks kõik õhtud ja päevad on sarnased. Kell 11 tihtul ma lähen magama ja see on minu jaoks juba hilja. Kui raha jätkuks veel mõneks doosiks, ma ei tuleks nii vara koju, sest peal on alati palju neidusid ja alkoholi. Isa alati muretseb, kui ma kaua puudun kodust, kuid ta ei mõista mind. Ta ei ole kunagi proovinud midagi sellist, mida tarbivad täna päeva noored. Ta ei saa aru, et vara koju tulla on mõtetu. Kui ta teaks, et ma ei käi ka koolis, siis ta oleks mind ammu surnuks löönud. Mind ajab äleti närvi, kui me kohtume temale koridoris. Ning on halb olla, aga veel ka tema. Ajab marru! Ma olen 15-aastane, kui esimest korda proovisin meile mürki. Ma tahtsin silma paista. Minu sõbrad samuti tarvitasid narkootikume. Esmapilgul tundub see oleva tohutu. Proovisid ühe korra ja mõtled, mida siin hirmsalt on. Mulle tundus, et igal ajal minna võin nendes loobuda. Mina isegi ei kahtlustanud, et minu esimene doos on saatuslik eksitus ja nüüd ma olen juba sildlane, kuigi füüsiliselt ma seda veel ei tundnud. Päevast päeva ma tarvisin narkootikume ja olukord muutus aina raskemaks. Ma tundsin esimest võirutusnähtu ja sain aru, et ilma nendeta ei saa enam elada. Narkootikumid on kaif. Palju narkootikume, palju kaifi, aga samal ajal ka valu, piin ja surm. Nii oli ka minu elus. Algul ma otsisin rahuldust, võtta elust kõike, see oli minu motto. Kuid lõik sulgus kiiresti ning rahulduse asemel olid ajutised kergendused valule, hirm ja õud. Kõik minu katsed väljuda sellest ringist olid lühiajalised, aga pärast oli veel hullem. Ma langesin kogu aeg alla ja alla ning elu muutus mõtetuks. Ja nii oli iga päev. Sa värid paremad.